Ҫитес 3 ҫулта пур ача-пӑча поликлиникипе хӗрарӑмсен консультацийӗнче те юсав ӗҫӗсем иртмелле. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 30 медицина учрежденине ҫӗнетме укҫа уйӑрнӑ. Кӑҫал республика хыснинчен нухрат панипе 38 сывлӑх сыхлав ҫуртне тӗпрен юсаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Шупашкарти клиника центрӗнче хӗрарӑмсене тухтӑр канашӗ паракан ҫурта юсама республика хыснинчен 12 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Кӗмӗле перекетлесе тухӑҫлӑ усӑ курни ҫуртӑн мал енне те юсаса ҫӗнетме май панӑ. Паянхи тапхӑра илес пулсассӑн эпир патшалӑхӗнчен медицина отрасльне кӑҫалхи ҫул 18 миллиард тенкӗ укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр. Вӑл мӗн валли? Чирлӗ ҫынсене пирӗн вӑхӑтра лечить тумалла. Медиксем вӗсене пӑхаҫҫӗ, тӗрлӗ тӗслӗ процедурӑсем туса ирттереҫҫӗ. Иккӗмӗш паянхи куна эпир хамӑр патшалӑхӗнчен пӑхатпӑр вӑхӑтра диспансеризаци тӑвассине. Хӑйсен сывлӑхне кашни ҫыннӑн, ваттин те, ҫамрӑкӑн та, ӗҫлекен ҫыннӑн та тӗрӗслемелле хӑйӗн сывлӑхне. Уйрӑм блоксемпе вырнаҫтарса тухни кунти вырӑна тухӑҫлӑ усӑ курма май парать. Алӑкран кӗрсенех куҫа пысӑк монитор тӑрӑнать. Ҫакӑ пулӑшу ыйтма килекене кирлӗ информаци парать. Анастасия Домникова хулан кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнать. Кунти тухтӑрсем пирки лайӑххине ҫеҫ калать вӑл. Изменилось все на самом Пӗтӗмӗшле йӑлтах улшӑннӑ кунта. Ҫие юличчен эпӗ те ку больницӑнах тӗрӗсленме ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа та чи малтанах мӗнле пулнине пӗлетӗп. Пӳлӗмсенче ҫутӑ, паянхи пурнӑҫ ыйтӑмӗпе юсав ирттернӗ. Халӗ алӑкран кӗрсенех кунта шанчӑклӑ иккенне туйса илетӗн. Тухтӑр йышӑнӑвне электронлӑ майпа ҫырни черете пӗтерет. Укол тутаракансем тата тӗпчев валли юн паракансем тек алӑк патӗнче кӗшӗлтетсе тӑмаҫҫӗ. Пурне те маларах палӑртнӑ вӑхӑтра йышӑнаҫҫӗ. Ача кӗтме хатӗрленнӗ вӑхӑтра чӑрмавсем сиксе тухсан е хӗрарӑм пурнӑҫӗнчи ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явма юрист, психолог тата ыттисем те пур. Хӗрарӑмсене пур енлӗ пулӑшу паракан центр халь кунта. Республика кӑларӑм валли Арина Сусметова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.